Rohingya koumor somajor bútore hodún endila endila sis ói zagói de, akida boni zagói de, yakin boni zagói de, ziyánor zoriya party bar ze ham yíanor luksan beci ó. Example, mesal dile buzá za. Falestinor mazé Al Hamas group, ibar bani óilde Cék Yasin. Cék Yasinore ek gocim ókkole, Israil ókkole target gorí mosjidot nomaz foitto zadde Arabiya loi, eddur mazé ibare cóhid gorí félaiye. Yar baade Ismail Haniya, bout bout zimmadar ókkol hodún gelgói, yián to 2 bosóror bútore hodún gún giyégói. Kintu ze ekkán partyr ze ekkán asóli hadof edde moksod asé, nozomor, ziyán difai monsuba, hujumi monsuba, zominor arodore kontrol raká, gocim ókkole Israili zomin yíanore ehtelal banai Israil metehedot goríballa saádde bout bosór ói zargói. Yíanore tará zeto kiyada zargói zargói, hodún hodún kiyada ókkolore giyégói, ar hodún bahár mullukor mazé asé, iíneyo hondila gorí táker hoódde yián beggúne zane. Yar baade yó tará ze ekkán pozicon asé, jihadi gurupor, Al Hamasor ze ekkán hálot asé, yíanore bigarai no fare. Kiyólla? Ítarar part ókkolor bútore, tarár kiyada ókkolor bútore, tarár taawun, mododgar, helpar zeduggún asé, Hamasor ador muhábbot, taallukat zeduggún maincóttu asé, ítara uite zargói yían loi sual no aiyé, uba zargói yían loi sual no aiyé. Ítara arodor mazé baki tákedde, baki rakíballa yíanor mazé ki goré de, kucíc goré de. Abraha ehón añárar uore aiyó. Añárar Salvation Armyr, añárar Amire Muhtaram, Céhul Hadis, añárar ítara hodún manúic hádes óiye no, Bangladecór mazé dóri félaiye, Bangladecór mazé ziyalhánar mazé asé. Allah taala cahadot de hono no de, kintu aijjó de háyate asé tará, ziyalhánar mazé asé. Tóile tará Bangladecór mazé asé, Arkanor zominor hálotor mazé ziín ham goróinna asé, ziín Amire Muhtaram banai diyaiyé, tará borabor hamor uore asé. Tarár ziyán self defense asé, ziyán difai de hujumi monsuba asé, terrorist Mog bagile ziyán gorá foré, yían mazé tará borabor, bolke aró teknik tará barai gorér. Kintu añárar ziín helpar ókkol asé, mododgar ókkol asé, ziín taawun mododgar asé, de ítarar bútore, íinor bútore ki ói giyói? Ehtelal mikká ói giyói. Yáni munakasha mikká ói giyói. Munakasha kiyólla ói giyói de? Bana añárar Amire Muhtaram íba zodi mori gilé goi ham yían ki furai zaibó goi enne? Céhul Hadis Mustak mori gilé goi ham yían, yían eddur furai zaibó goi enne no? Dóri ya asé de íin ó honokkán óit fare to hádesat mazé. Allah, la samahallah, Allah no goruk. Tóile íin añára ziín siyasi party, koumor azadi, milloti ham gorí hoi, manúic ziín ham goróinna asé de íinor uore hoiddé. Ítara añárar mezaj, añárar demak, cóuñc ziyán asé, báfa ziyán asé, yían moksus maincór fúañti gorí félai. Hé, moksus honóggua coksiyotor sáte gorí félai. Zendiki yar agor part ókkolor mazé Daktor Yunus hoilé mochúr, hé, íba gilé goi, beggún furai zagói. Party fura gilé goi, íba zon gilé goi, party gura fura zagói. Yar age endilla endilla part ókkol onora añárar moto beggúnottú guzoijjé. Kintu jihadi monsubar mazé, tehrike jihador mazé, en uggwá munozzom ziba nizor akolliyot koumor ze hono munozzomor mazé, bana muslim no, no muslim munozzom ókkolor mazé yó endilla no. Kiyada ekzon giyé goi, hono osubida nai, ar uggwá aibó dire. Zeniki decor mazé, demokarati decor mazé, buçor mazé, 5 bosór bade ar ekzon aiyé dec cúndor gorí no salar né. Endilla no. Ó ma, yá endilla no. Añárar amir muhtarom sára tuáñra kende gorí faribá, onde, ende, edún thanathaní. Asóle añárar ziyán ham gorá asé, mukhlesana ziyán añárar zomin loiyóre taallukat asé. Añárar taallukat zominor tahrik loiyóre, honó coksiyot loi no. Házar házar coksiyot zait fare tahrik ibattún. Afganistanor mazé so, hodún hodún coksiyot ókkol giyé goi, azad hontarar átor mazé óiye, hontara ehón zominor mazé zominoré ki gorér, keyada gorér, ín báfile edún dasta ókkol añárar muúntu soli soli zargói Ruáingga koumor nozorottún. Kintu fúni amolor mazé añára nogorí. Kintu añáráttu ze honó ham, honóggua cóksiyotor sáte, honóggua fordor sáte ki lotkaiya asé mane bere, íba abba hottú moot háiyar loi agiyé fán nomoribó niki? Mori nozaibó íba? Íbar keyada tái zaibói. Ze ziyán goijjé, tarár amire muhtarom, Cékul Hadis, tará Arkanor zobinor mazé ze hammá Ruáinggar hókolla gorí giyé, yían honódin bodil ói nofaré. Yían honódin yíanor bodola honíkka di nofaribó, Allaye dibó de. Yían honódin faramuc ói nofaribó. Yíanor faramuc óile íba Ruáingga yó noóibo. Ótolla kiyada hoó de íba zominor, self defense-or, jihadi, ketali kiyada hoó de ín házar házar lori zagói. Házar házar zaibógói. Endilla hodún hodún manúic ókkol hoto hoto bák ye ókkol zargói de no nai, kintu Allah taala uggúa nilegói ar uggúa tuli bade loi zade. Yián Allaró nezamor mazé, giyan mazé, sunnotor mazé asé. Uggúa gile, uggúa zailégói, ar uggúa tuli ane. Bolke ar uggúa ói tuli ane. En no de, uba nai fúrai giyé goi. En no. Ótolla añár hás gorí Ruáingga koumor zetará tahrik gorér, zetará azadir ham gorér, zetará self defense-or mazé asé, self defense-or tará ki gorér, ador muhábbot goré, ítarattú cíciyan buza foribó de honnán. Házar házar kiyada zait fare, Arkanor mazé tahrik baki táa foribó. Arkanor tahrik zibá ók goi, íba aillar fua ók, zaillar fua ók, uite ók, ite ók, er corot nai. Zaré zominolla kobul goijjé Allaye, íbaye goríbo. Ere zodi añára ezzone ezzone gecageci gorí ore zodi thík urai endilla gorí en hotá hoilé tuáñr dilor mazé, añár dilor mazé nifakor buwai de yián buzá zaibo. Ze honíkka Arkanor tahrikor uore hone thík urai ore, hone icára gorí ore, hone aima gorí ore hotá hoódde óile tuáñttú yián buzá foribó, tuáñttún añár bútore nifak asé, añáttu inor towa istigfar gorí ore sóiyi gorí ham goránnan dorkar.